Assalamualaikum teman-teman, bertemu lagi dengan Shanda Gamer. Hari ini Shanda Gamer mau unboxing mainan ini. Tapi sebelum itu jangan lupa like, comment, dan share ya. Oke, main ini kayak mangkok-mangkok gitu. Aku nggak tahu namanya apa, cuman oh iya, ini tuh isinya boneka itu. Ada mana ya? Biar kalian bisa lihat. Wait a minute. Ini. Nah, ini nih. Ada 25 boneka yang di sini isinya. Jadi ini banyak banget isinya. Sekarang ayo kita buka yuk. Ini ada setting. So satisfying. Ini dalamnya. Biar di sini nggak kelihatan ada sampah, jadi semuanya tadi aku bakal taruh di sini. Nice. Sekarang aku bakal buka. Wait a minute. Sakit. Ini lollipop ya. Dari wait a minute. Ini ada ininya, enggak? Ada ininya, kunci. Kayak kunci buat buka ini. Wow! Oh my god! Dan lepas semuanya. Ini ada mangkok kecilnya. Ada tekonya. Ini dalamnya. Blind bag. Ini bath bomb ya. Nggak salah harus pakai air. Lucu-lucu. The blind bag. Look,
enggak. Taruh bawah lagi biar gak kemana lagi. Wow, look this. Ini kayak plates. Oh ya, aku bakal kasih lihat dulu buat kalian. Di sini tuh kayak seperti ini. Ada kacamata lucu-lucu. Ya. Taruh sini ya. Oh iya, kayaknya ini tuh bisa dipecah. Air. Oke, ini aku taruh di sini dulu di belakang ya. Biar buat ini dulu loh. Apa? Buat namanya nggak tahu. Ada ini taruh sini biar kalian bisa tahu ini ya. Nah, itu aja. Ini keren. Wow. Ini tak aktif. Jadi aku mau buka yang mana dulu ya guys. Oh iya, sebelum itu kita hitung dulu yuk. Benar gak sih ini ada 25? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
gemoy. Ini aja lah kali ya. Oh, bisa. Ini udah jalan. It's so puffy hair. Bye bye plastic. I'm not going to see you anymore. Lucu gemoy banget sih. Look at that. Harum. Tapi bau. Kacamata warna golden sama cat's ear, and then the silver. Habis itu ini ada kayak cups gitu. Ada kekitan. Dan aku nggak tahu ini apaan. Ada gelas, ada sisir, dan ada tunggu. Ada sepatu, come with rok sama bajunya. Ini roknya sama bajunya, so pretty. Habis itu ini ada baju hitam sama sepatu putih gemoy. Aku bonekanya ini ada yang princess, pakai baju princess, dan ada yang kucing my favorite. Oh gemoy. Oh ya nih, wait a minute. Ini kayak gini ya. And this. Balik sih. Gemoy seperti aku. Oke. Checklist semuanya, aku bakal kelihatan. Jadi semoga kalian suka ya video ini. Semoga kalian suka, dan kalian juga video ini suka banget please. Kalian ini lucu. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next time. See next time. Bye bye. Terima kasih ya. Dan look at this. Yes. Terima kasih guys sudah nonton video ini. Sangat suka dan
Semoga kalian